Ka channel entute cheng na bon un nitak pha. Tu nitak hun ah hin Kisimna bung 29 le 30 kikal hung sim ding ka hi. Kisimna bung 29 na a thupi pen Kun Kut thillatte. Chun tha sagihna a ni khat ni chun kikhopna thiengtho na neih ding uh ahi. Bangmah na sep ding uh ahi poi. Zi ni ah chu peng kun na mut ding uh ahi. Lalpa dinga gimlim halmang thillat pie un, na tin uh bawngchal tui khat, belamchal khat, belamno a chal kum khat a upa, demna bei sagih, an thillat chu changbung sathau toh kihel, bawngchal khat a epha a hop 10 a khen a hop thum, belamchal khat a hop 10 a khen a hop nih, belamno sagih khat zel a hop 10 a khen a hop khat na lat ding uh ahi. Nang uh dinga gitlouh thoihna dingin kelchal khat toh na lat ding uh ahi. Zi ho hi tha thak ni a halmang thillat na piek zing sek te uh banah changbung thillat le ni chenga halmang thillat toh changbung thillat le dawn ding thillat, Lalpa dinga gimlim a hih theihna dinga dan dungzuia mei thillat kibawl zingte banah na bawl sek ding uh ahi. A thupi Tatna ni a thillatte. Chun tha sagihna ni 10 ni chun kikhopna thiengtho na neih ding uh ahi a, zi sung hin na le na sep louh ding uh ahi. Halmang thillatte. Lalpa dinga gimlim chu lan unla, bawngchal khat, belamchal le belamno chal demna bei kum khat a upa sagih na lat ding uh ahi. An thillat chu changbung sathau toh kihel, bawngchal khat a epha hop 10 a khen a hop thum, belamchal khat a hop 10 a khen a hop nih, belamno chal sagih, belam khat zel a hop 10 a khen a hop khat toh na lat ding uh ahi. Gitlouh thoihna dingin kelchal khat. Ni chenga halmang thillat le gitlouh thoihna a tatna. Chun ni chenga halmang thilpiek le changbung thillat toh dawn ding thillat na piek te uh banah chu na piek ding uh ahi. A thupi Bawkcha Kut a thillatte. Tha sagihna ni 15 ni chun kikhopna thiengtho na neih ding uh ahi a, na na sep louh ding uh ahi. Lalpa dinga golvakna ni, ni sagih na nit ding uh ahi. Lalpa dinga gimlim hi dingin mei a halmang kithoihna na siem ding uh ahi. Bawngchal tui 13, belamchal nih, belamno a chal kum khat a upa 14, demna bei chiet ahi ding ahi. Chun an thillat chu changbung sathau toh kihel, bawngchal 13 chutoh epha mun 10 a khen a mun thum, belamchal nih a dingin changbung epha dim khat mun 10 a khen a mun nih, khat a epha dim khat hop 10 a khen a hop thum, belamchal nih, belam khat a hop 10 a khen a hop khat zel na lat ding uh ahi. Gitlouh thoihna dingin kelchal khat toh. Zi hi halmang thillat ni chenga kipiek changbung thillatte, dawn ding thillatte chu sim louhin ahi ding ahi. A ni nih nin bawngchal gual 12, belamchal nih, belamno a chal kum khat a upa demna bei 14 na piek ding uh ahi. Changbung thillat le dawn ding thillat chu a dan bang takin a tam dan uh bang zelin bawngchalte a ding, belamchalte a ding, belamnote a dingin na lat ding uh ahi. Chun gitlouh thoihna dingin kelchal khat toh halmang thillat ni chenga kilante toh changbung thillatte, dawn ding thillatte chu sim louhin hi ding ahi. A ni thum ni chun bawngchal 11, belamchal nih, belamno a chal kum khat, demna bei 14, changbung thillat le dawn ding thillat chu a dan bang takin a tam dan bang zel un bawngchal a dingin, belamchal a dingin, belamno a dingin ahi ding ahi. Gitlouh thoihna dingin kelchal khat toh halmang thillat ni chenga kilante le zi a changbung thillat le dawn ding thillatte chu sim louhin ahi ding ahi. A ni li ni chun bawngchal 10, belamchal nih, belamno a chal kum khat a upa demna bei 14, chun changbung thillat le dawn ding thillat chu a dan bang takin a tam dan zel un bawngchal a dingin, belamchal a dingin, belamno a dingin ahi ding ahi. Chule gitlouh thoihna dingin kelchal khat toh halmang thillat ni chenga kilante, zi a an thillat le dawn ding thillatte chu sim louhin ahi ding ahi. A ni nga ni chun bawngchal kuo, belamchal nih, belamno a chal kum khat a upa demna bei 14, an thillat le dawn ding thillat a chu a dan bang takin a tam dan bang zel un bawngchal a dingin, belamchal a dingin, belamno a dingin ahi ding ahi. Gitlouh thoihna dingin kelchal khat toh halmang thillat ni chenga kilante, zi a an thillat le dawn ding thillatte chu sim louhin ahi ding ahi. A ni gup ni chun bawngchal giet, belamchal nih, belamno kum khat a upa demna bei 14, an thillat le dawn ding thillat chu a dan bang takin a tam dan bang zel un bawngchal a dingin, belamchal a dingin, belamno a dingin ahi zel ding ahi. Gitlouh thoihna dingin kelchal khat toh halmang thillat ni chenga kilante, zi a an thillat le dawn ding thillatte chu sim louhin ahi ding ahi. A ni sagih ni chun bawngchal sagih, belamchal nih, belamno achal kum 1 a upa demna bei 14. An thillat le don ding thillat chu a dan bang takin a tam dan bang zelun, bawngchal a dingin, belamchal a dingin, belamno a dingin ahi ding ahi. Gitloh thoihna dingin kelchal khat toh halmang thillatte ni chenga kilante zia an thillat le don ding thillatte chu simlohin ahi ding ahi. Chun a ni giet nin kikhopna thiengtho na neih ding uh ahi a, na na sep ding uh ahi poi. Lalpa dinga gimlimin meia thillat, halmang thillat vang chu na lat ding uh ahi. Bawngchal khat, belamchal khat, belamno achal kum 1 a upa demna bei sagih. Changbung thillat le don ding thillat chu bawngchal a dingin, belamchal a dingin, belamno a dingin a dan bang takin a tam dan bang zelun ahi ding ahi. Gitloh thoihna dingin kelchal khat toh halmang thillat ni chenga kilan le zia don ding thillatte chu simlohin ahi ding ahi. Zie ho hi halmang thillatte, changbung thillatte, don ding thillatte, a hunbi nei zela Lalpa koma na lat ding danteu chu ahi. Zie chu na thutiemteu sukbutitna ding le nopthu a na thillatteu banga hihloh ding ahi. Khutichun Mosi chun Lalpa thupiek bang tak chu thil chengcheng chu Israel chate chu a hilh ta a. Kisimna bung 30na. Thupi: Thutiemna dante. Chun Mosin Israel nama loi upate chu a hopi a, Lalpan thu ei piek chu zie hi ahi. Min Lalpa koma thilpiek ding thutiem ahim, a hinna a kitiemna a neih chun a thutiem chu a bohsiet ding ahi poi. A kama a gendok banga chu hih ding ahi. Chun numei khatin a nungak sunga a pa ina um lai a bang ahim khat Lalpa koma pe dinga kitiem ahim, bang ahim khat hihlo dingin kitiem henla, a pan a hun hetdok phatin bangmah nilna nei ta kei le, a thutiem chu a hih ngeingei ding ahi. Amah vang chu a pan a het nia a phal loh chun a sukbutit khel a ngai poi. A pan a phal loh ahih ziekin Lalpan amah chu ngaidam in a. Chun numei pasal nei nailoin tupmawngin ahim, pilvang lo taka thil bang ahim hilo dinga kitiemna neiin, zie zoh chun pasal nei ta le a pasalin a het phata a zakdah loh chun a kitiemna chu a sukbutit ngei ding ahi. Amah vang chu a pasalin a het nia a phal loh chun a thutiem chu hihsien tin, ngaihtuh gun lo a kama gendok ho chu le Lalpan ngaidam in a. Amah vang chu meithai ahim, mi maksa ahim chun amah le amah kitiemna bang ahim hih dinga thutiem a neih chun a thutiem cheng chu a hih ngei ding ahi. Numei in a pasal ina bang ahim khat hihlo dinga thu a tiem ahim, bang ahim khat kihaksila kitiemna a neih a, a pasalin a hetdok a a zakdah loh chun a thutiem chu sukbutit ngeingei ding ahi. A pasalin a hetsa a le a thipsana a zaknop chun a thutiem chengcheng chu um zing in tin, amah le amah a kikanna thutiem cheng chu le um zing in a. Amah vang chu a pasalin a heta sukbutit dinga a zakdah chun a sukbutit a ngai poi. A pasalin sukbutit dinga a zakdah ziekin bang kitiemna hi henla, bang kihaksilna kikan hi lele, a pasal chun a sudet thei a, a subei thei hi. Amah vang chu a het nia le bangmah zakdahna nei lo chun a thutiem chu a sukbutit ngeingei ding ahi. A het nia le a zakdah loh chun a thutiem a sudet ahi. Himahle zie thu ho chu a het nunga a zakdah kit chun a zi gitloh ziek chun aman thuok in a. Zie ho hi pasal le a zi, a pa le a chanu nungak a pa ina um laia dan dinga Lalpan Mosi koma thupiek ho chu ahi. Pathienin a thu thieng i simnate chan chiet a din mal ei sawmsak chiet ta hen.